Ирон адӕммӕ рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр стыр бынат ахстой ӕмӕ ахсынц дзуары лӕгтӕ. Уыдон уыдысты мыггаджы йе та хъӕуы дзырддзӕугӕдӕртӕй ӕвзӕрст. Сӕ уӕзгӕ ныхасӕн стыр аргъ кодтой ӕмӕ кӕнынц мыггаг, сых, комбӕстӕ. Нӕ радон алӕвӕрд Къонайы хӕзнатӕ у дзуары лӕгты нысаниуӕг ирон ӕгъдӕутты ӕхсӕн ӕмӕ хъомыладон фадыджы дӕр. Алы дзуарӕн дӕр кӕмдӕр и хицӕнӕй йӕхи нысаниуӕг. Джеры дзуар ном афтӕ ссарынц: Фыдбылыз сафӕг дӕ мӕнӕ фыдбылыз сӕфт куыд намонд уӕлахиз, ӕви нын дӕ цӕст уарзӕд. Ӕмӕ уӕлдайдӕр мӕнӕ нӕм цы рбабырсытӕ уыдис, уыдоны абон уӕлдай кадджындӕрӕй ирон адӕм уарынц. Джеры дзуары бон уымӕн мӕ хъуыддӕгтӕ йӕ быны ӕрцыдысты. Уый мӕнӕ органисты Згъудеры дзуары бон дӕр уымӕн ӕмӕ архайд хӕстон хъуыддӕгтӕ та уый зӕххыл ӕрцыдысты. Уымӕ гӕсгӕ абоны бон дӕр мах ӕмбар нӕй ӕмӕ нӕ фенгӕгъдӕуттӕ чи дӕтты, уыдон рох кӕнӕм. Фынгы хистӕр хъуамӕ дзуапджын уа, ӕгъдауджын уа, адӕмы цы фӕнды, хӕуи ӕххӕстгӕнӕг. Мӕн ахӕм кувджытӕ куы нӕ бахауы, уӕд кӕдзӕны хъӕуы нӕ фынг нӕхи зӕрдӕмӕ дӕр нӕ фӕцӕуы. Хъуамӕ нӕм уа иумӕ-дыууӕ нӕ, фӕлӕ цардлӕргӕйттӕ, дзуары лӕгтӕ дӕр, циндзинады, зианы хъуыддӕгты лӕггадгӕнӕг хистӕртӕ дӕр мӕ ӕндӕртӕ дӕр. Ма хъуамӕ рох кӕнӕм, цӕмӕн уыди нӕ фынгӕн ӕртӕ хистӕр. Дзуар лӕгтӕ ӕртӕ хистӕры, уымӕ мӕ лӕугӕ кӕнынц уым, фӕлӕ фынгы фарсмӕ бадджытӕ кӕддӕриддӕр махӕн стыртӕ тӕккӕ уыдон нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ уыдонмӕ дӕр хъуамӕ нӕ хистӕртӕ кӕддӕриддӕр сӕхи рӕвдз кӕной. Ма боны боны нӕ хистӕртӕ кӕстӕртӕм сӕхи кӕй ппарынц бадты фынгыл, уый нӕ хорздзинадыл дзурӕг нӕу. Мах кӕддӕр худтыстӕм нӕ сыхӕгты фынгтыл, уым хистӕр далӕ кӕмдӕр кӕронӕй бады, мӕндӕр та ирон фынгыгъдауы куыд хистӕрӕй хъуамӕ бадой адӕм. Нӕ фынгыгъдӕуттӕн сӕ иу рӕсугъддӕрдзинад, нӕ дзуары бонтӕн сӕ иу рӕсугъддӕрдзинад и хистӕр дзуапдӕттӕг, кувӕг, рӕвдауӕг кӕй у. Сыгъзӕрин дзуртӕ йӕхицӕн кувӕндон обойтӕ дӕр ӕм куывтой. Сыбогом цӕрӕг чи уыдысты, Гаджитӕй, Бойтӕ, Зоттиотӕ, Бохъхъотӕ. Кӕд уын иу лӕг сыгъзӕрин дормӕ куывтой мӕ раздӕр сыгъзӕрин дзор ӕртӕ тигъбойы уыдысты, уӕлӕ цъуппыл уыдысты. Обойтӕ дӕр ӕм цыдысты уӕлӕмӕ мӕ Зоттиотӕ дӕр. Мӕ стӕй гӕр дор нӕ уыди, уӕлиау уыдис мӕ Алчидӕр йӕхи уырдыгӕй дур ӕрхаста, Зоттиатӕ дӕр гыццыл хъӕуӕй уӕлдӕр сӕ хъӕуы сӕрмӕ. Мӕ абойтӕ дӕр афтӕ фалӕрдӕм, фалӕрдыгӕй къул, уырдӕм дӕр дон дӕр сӕхицӕн кувӕндон сарӕзтой сыгъзӕрин дзурӕн. Мӕ стӕй афтӕ хицӕнӕй райдыдтой ам цӕуын абойтӕ дӕр мӕ, фӕлӕ иу рӕстӕджы дауджыты рӕстӕджы. Зоттиатӕ мын нын хӕстӕджытӕ уыди, хӕрӕфырттӕ мӕ иу ма рахуыдтан. Мӕ уыдонмӕ та бындур ӕрмӕстдӕр федтон иу Зоттиатӕй Симон. Стӕй Ногир молыгъдысты мӕ нӕхъӕн Ногиры дӕр уыдис стыр кадджын лӕг, ӕгъдау зондыл хӕст ӕмӕ диссаджы кувӕг лӕг. Мӕ цалынмӕ удыгас уыди, уӕдмӕ Ногирӕн ацы хъуыддӕгты стыр ӕгъдау лӕвӕрдта. Зоры лӕг, дам, нӕмӕнгӕй хъуамӕ уа Зоттиатовты гӕсты хӕдзарвӕндагӕй. Уый размӕ Зызырыйӕфт Уанкъа уыди, Симон уыди, стӕй мӕ Симонмӕ мӕ мады фыд уыдысты дыууӕ ӕфсымӕры зӕнӕг. Мӕ Уанкъа дӕр уыдис сӕ иу фыды фыртӕй. Зӕдон рийӕфтон. Уанкъайы хъуыды кӕнын тынг зӕронд лӕг уыдис, стӕй фӕстӕ Симон, стӕй фӕстӕ уыди мӕ мады фыд. Мӕстӕй тойы фӕстӕ уыди Толик дзӕнӕты бодат уый дӕр ноли. Ерзручъы рыййӕфтон Томайтӕй иу Пъаулейы, Дзиронтӕй рыййӕфтон Несторы, Плитӕй рыййӕфтон Сергойы. Йӕ хӕстӕ цы уыдысты, кӕд искӕмӕн кувинаг уыди, кӕд искӕмӕн нывондаг уыдис, уӕд уый нӕмӕнгӕй хъуамӕ ссыдаид дзуары лӕгмӕ. Стӕй-иу сыгъзӕрин дзуары йӕ афтӕ арӕзт у, ӕмӕ стӕй йӕ бынмӕ гыццыл тъӕпӕнгонд ис. Айонг-иу ссыдис нӕзобырӕй. Бынтон гом къухӕй нӕ, фӕлӕ цъындаты мидӕг нӕзобырӕй йӕ рон дӕр-иу раласта. Хуыцау бахизӕд мӕ, дам, мӕнӕ къахӕджы дӕй цармӕй ма уарон гомсӕрӕй. Мӕ кувинӕгтӕ ардӕм схаста, мӕ стӕй уырдыгӕй уӕлӕмӕ кӕстӕртӕн кӕд куывта, уӕд-иу фӕдзырдта ссу уӕлӕмӕ. Иу сын уым раарфӕтӕ кодта, бафӕдзӕхста-иу сӕ сыгъзӕрин дзорӕн, бирӕ фӕ-иу фӕкуывта. Стӕй-иу ну, ахуыр кӕнын кодта мӕ-иу рахаста уыди дзы иконатӕ, ӕртӕ икона. Уастырджи, Мады Майрӕмы ӕмӕ ӕртыккаг та уыди Дмитрий Донского. Мӕ хъуыды кӕнын, Ерын Дмитрий Донской мӕнӕ афтӕ дзырдта Симон Алдай дӕр мӕ. Лӕппутӕ, мӕнӕ хай у нӕ хӕрӕфырт. Махамӕ цы тых уыди, хай цы хай сымахмӕ дӕр уӕд йӕ бабушка уыди Аланг. Иу къуыри бӕрц Ерын бӕрӕгбонмӕ кӕ кувынмӕ йӕхи цӕттӕ кодта, уӕд-иу афтӕ куыддӕр ныссабыргонд и. Нӕдӕр йӕ хъӕлӕба хъуысти, нӕдӕр ницы, куыддӕр йӕхимидӕг ацыди. Уымӕ-иу стӕй фӕснай фотӕй хонынц мӕ ахӕм иу адаг ӕмӕ цыхцырӕг афтӕ тынг къутӕрты хсӕн ардӕм-иу ацыди райсом раджы. Мӕ иу размӕ урс-урсид мидӕггӕгтӕ. Мӕ-иу хӕлдон ацыдис, мӕ-иу ӕм йӕхи хсадта мӕ ацы урс мидӕггӕгтӕ скодта. Мӕ уыдон нӕмӕнгӕ куы уыдаиккой. Уыдон ӕрмӕстдӕр кодта дзуармӕ дӕр никуы ацы урс мидӕг. Мӕн афтӕ хицӕнӕй вӕрд уыдысты. Мӕ бабушка-иу сӕ хицӕнӕй нывӕрдта, стӕй-иу сӕ куыддӕр раласта ӕрцыди, раласта-иу дыууӕ боны фӕстӕ, ӕртӕ боны фӕстӕ. Мӕ сӕ бабушка рахсадта ацы урс-урсӕй уыдысты мӕ та-иу сӕ Иту кодта ӕмӕ-иу сӕ фӕстӕмӕ скъофы бавӕрдта иннӕ бӕрӕгбонмӕ. Дзуары лӕгтӕ куыд ӕвзӕрстой, ахӕм ӕмбырдмӕ никуы бахаудтӕн, уымӕн ӕмӕ уыдон разыйы хъуыддӕгтӕ сты ӕмӕ мӕ рӕстӕджы ӕз мӕ бон у афтӕ зӕгъон, сӕрыййӕфтон ӕвзӕрстӕй. Алы мыггагӕн дӕр ис цалдӕргай дзуары бонтӕ, фӕлӕ сӕ иу у се ппӕтӕй егъаудӕр, тыхджындӕр. Атынӕг, дам, ахӕм уыдис, мӕ дзы лӕг агурыс, ме не ссардтай, цӕйбӕрц адӕм, дам, дзы уыдис. Бӕхты дугътӕ мӕ ӕндӕртӕ мӕ диссӕгтӕ. Махау мызрийӕфтон Рукъгомӕй дыууӕ-ӕртӕ лӕджы хицӕн-мӕхицӕн рӕстӕджыты дзуары лӕгтӕ. Ягӕн ныхас ницы у, хӕххон адӕм куыд сты, адӕм, Уӕд ацы хъуыддӕгты арӕхстджын адӕймӕгтӕ алы къахдзӕфы дӕр уыди. Иунӕг хъӕу дӕр ацы хъуыддаджы мӕгуыр нӕ уыди, ӕмӕ кӕд ӕргомӕй нӕ, уӕддӕр сусӕг быцӕудзинӕдтӕ семӕ уыди, чи хуыздӕр, чи дзӕбӕхдӕр. Куыд уигӕнӕн мӕ дыл иннӕ хъӕу фӕсивӕд, нӕ хъӕу фӕсивӕдыл кафтӕй фӕтых уой, зардӕй фӕтых уой, бӕхыл бадтӕй фӕтых уой, фӕндырдзӕгъдынӕй, уыцы кувынӕй фӕтых уой, лӕггад кӕнынӕй фӕтых уой. Мӕхи дӕр радзурынц, куыд дзӕбӕх фӕсивӕд сӕм и, куыд хорз лӕггад кодтой, куыд ызмӕлыдысты, куыд дзырдтой, куыд рӕхстысты алцӕмӕ дӕр. Хӕуи хъомылад уыди, иумийаг хъомылад.